Dumelang bohle. Kajeno ke na le puisano le sebini se seholo seo ke se ratang haholo. Bongata ba lona le mo tseba ka pina e tsebahalang ebile e tumile haholo e bitswang Dumelang. Ba mo tsebang hantle ba mmitsa tau ya Lesotho. Dumela Ntate Vector, ke a ho amohela stationeng sa ka sa 221 SOF 3883. O phela jwang? Dumela Ntate Mphatlhele. Ke leboha mantswe a hao a kamohelo e mofuthu. Ho phela ke phetse hantle. Wena? Ke phela hantle. Ho leboha nna haholo hore ebe o kgonne ho ipha nako ya ho tla puisanong ena. Ke utlwile hore se o lokolotse albamo ya hao. Lebitso la albamo ke mang? Ee, ke nnete. Lebitso la albamo ya ka ke Karabo. Ke hobaneng o e reile lebitso la Karabo? Karabo ke lebitso la nkgono wa ka ya hlokahetseng. Ka hoo ke ile ka e reha ho ikgopotsa motho ya lerato ho fetisisa eo nkileng ka ba le yena. Ho na le dipina tse kae albamong ya hao? Ho na le dipina tse 11. Dipineng tseo, ke pina e feng o nahanang e tla ratwa ke batho? Ho hlakahile hore ke Dumelang hobane le wena wa e rata. Malome Vector, o batla ho ipona o le hokae ka mmino selemong sena? Ke batla ho ipona ke le mose ha mawatle ntate, America. Ao, tau ya Lesotho. Ke thabile haholo hore ebe re bile le puisano ena. Ke tshepa ho ba le wena hape nakong e tlang. Tsamaya hantle. Ho leboha nna ntate. Sala hantle. Batho ba Gauteng dumelang, ntwana moshweshwe e buang, rumile ke tjhaba sa heso ba itse ke batle se jowang. Batho ba Gauteng dumelang, ntwana moshweshwe e buang, rumile ke tjhaba sa heso ba itse ke batle se jowang.